bulung sinamarlasunan na tugulong ng harara. Horas mamuraja namang buru nami, horas di pasu-pasu Tuhan. Upasatay man no gajang ulos na gajang, ulos torok rabbon, namang ulos si badammu raja namang buru. Alay pasduruhan nami hinuron na katangiang, asa tung si gajang umur ho anon, hinuron niya gajang ni rabbo ni ulos na hupasatay yon. Asa adur aruk kamatutugun ulobo, adur hatiti tong tugu-tugu ni horbo, nang sormadua maho raja namang buru. Pagiring-iring pahopo saat totok tu nomor nini saat mau tu asa saat masulu saat matu botet ni tiga suka saat tay mau losot tu raja namang baru asa di pasu-pasu Tuhan mau dilaw ni hok kaki paso jika jam libur dilaw mah diwa panggabian ni leon nang akka paro rasa ni namang baru bersama mangarade si Panggoko manang na dinalahan bema itu pinati kunjur na ditoping dapian tu dia pela hom mangalaka tu si mahamu dapotan bema itu sahat sabi dulu benda sahat ya sahat tu pasatan ulos nagajak tu hamu gajang mau ngumus saru mahamu panggabian sahat tu pahorasan sahat matu nak boruna duku masahap kami yang non uloson agir matutu gajang barita gabi barita si begion nabi siap kamu iya anak kunang atau hadanina dua-dua lo nama doko asa si koru ginolong kolong lak mai di atas pintu tubuh anak kamu tubuh boru na pohon-pohon na semua bagai gabe parsodu bolon. Ima harapan nami tuho itu. Jadi mau parsodu bolon di keluarga ni Siba Jutak, di keluarga ni Siba Duang. Bolon diokon parsodu bolon itu. Dan ina sada ina do. Ima harapan nami atau merokap mai songo dua parsiwor songo nabalang. Rokap mugabe ma hela namion. Nama ngalapon rokak umayatong satu na saur madua ima itu atau asa ubasa kami uloson dia umbar musik nami so dia teh buru kami mangalia di baik wodak si monang-monang do sapur maroro alai kata ni dia nami o ala hubuto kami rumah tangga na baru asa berbahagia berunang yondo helanamyo unang ibigi aksa pamula-mula bahan majo perahu cintai pangan ayo
kamu na dua. Melatih mani Tuhan, di pasuk-pasuk Tuhan di potokku, diurupi Tuhan, jangan dari Tuhan di potokku, lapat tur yang tak paramon. Mertua may potokku, gajang mamurmu. Asal dohon situ berdoa nami, atau haruka tutup di horpo, lubu atau hadir tutup di horpo. Nang naksor matua may potokku nong beri popo, saat maho itu, mardeni saat lo maru jalan gajang mamurmu. Maju. Tua memandongani ho, tua mengajar-ajari. Di sana sama sekretaris sama aja perjolo. Madati to, pas tua mai to, tidak selalu una. Di sana dong, anon los sistem. Ala itu ipotok tu mah ada kudo pengantin. Itu guru do. Alaiku menegak hukum do. Kalau saya lo nami, jadilah manusia yang jujur, jangan ada dusta di antara kalian. Jangan pernah ada dusta, supaya Tuhan kalian angger. Kalaupun merasa bersalah, ada merasa berbuat kesalahan, ngaku terus terang. Ya, jadilah manusia yang benar, bisa menyatukan keluarga si Majunta dan si Ahan. Biarpun nggak kalian, kalau si Ahan sama si Majunta dari nuntak satunya itu, tambah lagi kalian kan. Ikopoy loho itu, dengan mas matua. Lah isot tutu pasaton na meron non ulos sian bungata ate agang ate las maruham jadi buat guru kami dan ela kami di sini datang dari rombongan mama turut mengucapkan selamat berbahagia. Semoga langgeng sampai akhir hidup dalam kekeluargaan. Satu lulus mahami, tuh hela dohon guru nami. Baik ma soba di batai. Baik nama.
tua matu buat cikor dulu di Purbatua. Tua anak mau tua baru dongamu sahur matua. Ini maju tuh. Ada tu main hau toras dulu di Pangaloan. Saya horas menjalagabe lucu-lucu manang kapacamu. Ini maju tuh. MS tambah dua perligoman di Siborok. Dibatasi dia tua sudah baik tahun dulu di Paroro. Ini maju tuh. Asa-asa ni suri siya baliga tu butiat 300. Lele kita mau usaha magabian jala horas-horas. Marusing kami. Nami, alo kata naman dokon, tabodo naik mobil sedan, tabodo naik motor damri, tabodo tor anak Medan, tabodo tor alang-alang dari. Kamu tunda mang alang-alang dari. Nabi. Nyo pangarik karama.
tadi bukan senarion. Dihamu amang buru nami. Gabi to lah. Kita tumas saya marlas ni rohi na tutu. Di parsohoton ni lekon to ibotokon. Sayang dia matutu. Tuhatta nama sahabat pas-pasuna. Dihamu keluarga besar 5 juta. Atar lumowi ma di kedua mempelai. Bonomu malay do ibotokku. Anak na ulo masangap dohot burung parmas jala paremek. Saat ni suluma saat madinong subatian di tiga ras. Liling mau mangulu jala saat maria tubang gabian saat korasa. Jadi pasaton naik manuaing ulos karo rabu ulos na gajang sa diamu pati nami nagpasaton naik ma ulos tu iba bere nami son baik kamu ma ekte na ubar tusi mau lihat baik nama Mau lihat tema di Tuhatta, mau lihat tema nang dihita saluhukna. Dihamu bere do di boruku di son jongjong dohami jalaro dohami akatulangmu nasian sosok dolok khususnya peparan nih opungmu tulangmu Raja Maradon ima di parsohokmu nakiringan nunga majalo pasu-pasu perbogasok kamu berekku do borunami di bagas joron itu hatta marhitehon na posona di sialai berekku takas do sosorokku tuho bere ho nama
terakhir siap kami tulangmu nama jalo tikting marakup alani bereng Latsia turuhanami akka tulangmu di Parsohokmon jalan di Parsohokmon dia katulangmu torop sumi meruhami ini anak katulangmu dina daw nang dina zorok morotuk pe ala songorok kami piga-piga halak tulangmu naro magaropi di Parsohokmon adong guna di Jakarta adong guna di Medan iya dari Jakarta akka tulangmu diakka nahur sehat doh diakka nasubui kina jadi bolo tu pesongorok kami berekku na jongjong di sonnoaing nalaw manak sihon songon di Parsohokmon di parumah tangga mon berekku do baru namion lasmaroham di pasahat do akka si pasahat nak ulos siapa siap tulangmu per Jakarta tu habi tulangmu na di sonon na kiningan nunga di BG jalan ditangi hok kamu hatani nasian naposonai di bagas joron itu hatta peo pamumai bereku do boruku udah hok kamu main di tonga-tonga nih rumah tanggamu jadi siap kami tulang olah sadar orang kutu bereku tutu boruku ala hona materai kijalo tikti maraku pani tulang tinggal mah hapus ummi mulai sadari om ulahumma akka adat dihamum diakka namar nomor tubuh namar hula namar boru ainunga mar rumah tangga mar hasohotak ko berek jala si pang idok itu berekku sadar hidup benabui yang gue ditiki dihaduan roho tujagu ni tulang tujagu nama horo majalo akka hata si paingon ingoma jala pakke mai di tonga-tonga ni keluarga ingoma dalihan na tolu dalihan na tulima ingon mungkin molorang di botoho dan dia tului patorang kumai saunari manat mardongat tubuh elek marboru soba marhula-hula Ima itu pakai main berek dulu di paradatan baik di gulbut ini rumah tanggamu ngelumu holanima josi baro atauku tuh berekku jadi disialai di sok kami jongjong di sok kubuh kami ulos si torok rabu ulos nagajang asa torok matong dihamung pinopar dongamuna saur matua gajang matung barita gabi barita horas dihamu berek kudok boruku gajang murung jala tuma dihamu
akka silas ni roha. Iya. Asa doon nami matok songon nilo ni si tua-tua. Bitang na ruwis matong tuobun na sumorok. Anak petong dihaung na dua. Berekudo boruku riris baru petok torok. Ima tutu raja nami. Asa lomak matok si dijuang lomak so di bawaan. Tuturia bawa ka berekudo boruku mangalaka. Saya itu si mana boto anak ka persaudia. Ima tutu lah. Sahat matok so sahat matu botia. Lunga saat di hari sauli di hari naunang nadengganon. Majalo pasu-pasu hamusya bagas joron itu wata. Marhite on naposona. Saat matok tupang kayuan. Jumalo matong para orang. Ima tutu raja nami tulang. Somolima. Jolong hata. Siak kami tulangmu. Ate berekku ate. Do boruku. Asa ope. Bita mane. Udah tayo. Asa ope. Amak pandai nami. Gabi gabi. Isong mahami noek tulang. Nalaw pa sa hato nagkasigwa nami. Tuwa nakon nami. Tuwere nami boru nami. Baik kamu majo na hupar tu si. Baik naman, baik naman.
Jalotin marakop manang apal na punabiri di pengantin hahanami raja nami Gidok kasuhuto di usipo tuaw gudak pasu-pasu hutalo hami marhiti tangyang ni aka hula-hula ihu tagaw na nasira ikaborhat do hami laho manog ba nasira Bulutupe hula tangan marsopa tumilit mara roane rajai alay ano mo hatan ini dua nama dokon dak sudah purmin na yang gususako dari pelia dak sudah ulahoton ada uhum nak presi benon nasusadia raja nami di balgani rohanami las rohanami gudak pasu-pasu kujalohami merhiti kang yang mulai raja nami ala neneng rohami masobat rupang muda raja nami bertupe soni pasopon nami las marwana rohamuna raja nami malabok pusu ma hamuna di hamuna pati musik nami asarojo hami madabot tulang nami on tulang nami on sisaro titim marak tubon baik dalam maju nahu bartusi rohanami apalagi gagasan no kosong. Jadi marhiti kapasu-pasu nak pinasanak munay nakingan tohomay tutu yang kotang yang ihula-hula na sa pula langit dari hulak kami hula-hula mo hutagaw si talotit timarakko sudidui nasa tulang muna kapara nami marhiti tangyang nami do pasu-pasu marhiti na nula muna di pasu-pasu tuhat tamay di sahap pumay ay macailas rohanami manguzungi ulaw taong ay dapat no huberit kami ayak sirana huruf tu silan dan ayak toga dan adong itu loh amak kela tutur mulai na baru butugut patok to sahali kami sudah nasa tutur muna do hula-hula muna totong may di lugar sanlas pero Mauli ang ating matututulang. Iya mga siamat ka ni Marturi watari sahap pumayak kapaso-pasoi tu pahupuku bawa do pahupuku boru so napilit tadi iwotomon naking ito di pahuja amat kaliwatamay jalan amat cailas rohanami ahuberit kami marbunga-bunga tangan nami marhiti pasu-pasu nang jinalo mumay ang giat matong ama mangasi amata nagar tua di bata kasabagot manamar halto ya gata maiduk marmayang oras mahami na majalo hai dito pakto tama pasu-pasunay marhiti nanulitan dohot naniulan pikira muna dihamu goruku dohot pelakku na sahat matutuson sahat potean sahat ulat to di bagasan las diroa sahat majalo na panggabian ako di parorasan ako hasanan na kayo hai horas kita teh undungan deh toleh mak horas mak horas mau lihat mak jadi yang kohami marhehe na uli Bulu tupi siap kami hita nama sebelum kalau majalo udak kalau membut parumet tujabu dus marwat tari siate
Maula tema di Tuhan perdikan bahasa tiur jala ulido ulot tadi bagasan sadarion dawat do sang padohan ini do tuan nama dok nek urus sidan lang ay toba di lot tadi bagasan sadarion dangar namek dangar nama rutum sulido hita marlas nero amak pade nami asa untuk kami anak do paruan nami tu bagas nami baik sama Honda mau partisi, tolong lihat main baru dijago.